Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si kelengi Tuhan, sikataken bujur man Tuhan Dibata, i bas waktu si iberekenNa denga man banta bas paksa enda, guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu i tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak. Kata Dibata si jadi ogen man banta bas paksa enda, ibuat i bas surat Rasul Paulus man perpulungen i Korinti, e me 1 Korinti bindu 2 ayat 13 seh 16, alu tema Dewasa Kegeluhen Pertendin. Janah perpulungen jabu-jabunta sekali enda ihubungken ras 79 tahun gerejanta GBKP enggo njayo. Adi ngerana kita kerna dewasa ntah kedewasaan, lit ungkapen nina, "Menjadi tua itu pasti, tetapi menjadi dewasa itu pilihan." Erkiteken untuk menjadi tua, adi nggeluh dengalah kita, maka la banci lang tep-tep wari si ibereken Tuhan man banta, enggo pasti tambah umurta, dan kita akan semakin tua. Tetapi untuk menjadi seorang yang dewasa, itu membutuhkan proses di dalam kehidupan. Dewasa berarti sampai umur akil balig. Si ertina bas Kamus Besar Bahasa Indonesia e me berakal, cerdik, pandai. E me ngasup membedakan antara yang baik dan yang buruk. Janah kedewasaan e teridah i bas kemampuan, i bas pemeteh sekalak untuk melakukan hal-hal yang seharusnya di dalam kehidupan mereka dan menjauhkan kehidupan mereka dari hal-hal yang tidak sepatutnya, baik itu dalam pikiran, perkataan, maupun dalam perbuatan. Bagi senaken ndai maka oraten perpulungen jabu-jabunta paksa enda ihubungken ras 79 tahun GBKP njayo, e me tanggal 23 Juli 1941 seh 23 Juli 2020. I ja tanggal 23 Juli 1941, e me sidang sinode pemena gerejanta GBKP i Sibolangit. I ja arah sidang sinode si pemena enda, lit piga-piga si ihasilken, e me si pemena, tata gereja GBKP, amin gia paksa e masih berbahasa Belanda. Si peduaken liturgi, tata kebaktian, ras liturgi pelayanan si debanna. Si peteluken, penangkuken dua kalak pendeta Karo si pemena, si enggo tamat i Seminari Teologia Sipaholon Tapanuli, e me Pendeta P. Sitepu ras Pendeta T.H. Siberau. Janah kedungenna pendeta enda duana lebih terkenal alu sebuten Pendeta Sitepu Tua ras Pendeta Siberau Tua. Erkiteken lit pupus pendeta enda si ngikuti jejakna sebagai pandita i tengah-tengah gerejanta. E maka lit iban gelarna Pendeta Sitepu Tua, Pendeta Siberau Tua, guna mbedaken apai orang tuana ras apai anakna, erkiteken kalak enda kerina enggo jadi pandita i tengah-tengah gerejanta. E maka si peempatken, penetapen gelar GBKP. Gia situhuna bas tulisen tan Pendeta Newman, mulai tahun 1910, gelar e enggo lit bas aturen perpulungen kerna gereja Karo Batak. E maka si pelimaken, pemilihen pengurus Moderamen GBKP si pemena, i ja si terpilih paksa e, Ketua Moderamen e me Pendeta J. van Muilswijk, berkedudukan i Kabanjahe, Ketua Klasis Karo Jahe e me Pendeta W.A. Smith, berkedudukan i Sibolangit, Wakil Ketua Klasis Karo Jahe Pendeta T.H. Siberau, berkeduduken i Priaria, ras Ketua Klasis Karo Gugung, Pendeta H. Purmans, erkeduduken i Kabanjahe, Wakil Ketua Klasis Karo Gugung, Pendeta P. Sitepu, berkeduduken i Tiganderket. Njayo bas bahasa Indonesia ertina mandiri. Kemandirian gerejanta GBKP, tah pe njayo ningen e, e me i bas bidang teologi, daya ras dana. Erpalas ku bas ogenta ndai, 1 Korinti bindu 2 ayat 13 seh 16, tanda kalak Kristen si enggo dewasa kegeluhen pertendinna. E me i bas ia lit kepentaren Dibata, erkiteken penampat Kesah Si Badia. Kai kin kepentaren Dibata? Seh maka kalak si la ikuasai Kesah Si Badia labo ngasup ngantusisa, la ngasup ngangkaisa. Martin Luther bas sada teologiana si gelari Paradoks Teologia Salib, ngataken nina bagenda, "Pada salib Kristus, kita diperhadapkan pada dua kebenaran, yaitu pertama, bahwa kita adalah musuh Allah karena dosa-dosa kita. Dan yang kedua adalah bahwa Allah mengasihi kita sekalipun kita adalah musuh-musuh-Nya." Bagi orang-orang yang menggunakan hikmat dunia, salib Kristus adalah kebodohan karena mereka melihat Allah yang rela mati di dalam Yesus Kristus itu adalah suatu kebodohan. Karena kematian Yesus Kristus di atas kayu salib bagi hikmat dunia ini adalah tanpa alasan dan tujuan yang jelas. Sedangkan bagi orang-orang percaya, salib Kristus adalah hikmat Allah. Karena di dalam Yesus Kristus yang disalib, terlihat dengan jelas gambaran manusia yang sesungguhnya, yaitu manusia yang lemah, tidak berdaya menghadapi maut. Di dalam salib Kristus, sesungguhnya Allah menunjukkan diri-Nya sebagai Allah, yaitu fakta bahwa Ia itu maha kuasa di dalam kelemahan-Nya, mulia di dalam kerendahan-Nya, hidup dan pemberi hidup di dalam kematian-Nya. Hanya Allah satu-satunya yang cukup besar untuk menang dengan mengalah, yang maha pengasih dengan mengasihi orang-orang yang tidak layak untuk dikasihi, yang kekal, sehingga setelah sesaat lamanya ditelan oleh waktu dan kematian, dapat hidup kembali untuk menyatakan hal itu kepada kita. Tupung Rasul Paulus nuriken kebenaren enda man kalak si la ikuasai Kesah Si Badia, si mencoba memahami si iajarken Paulus e alu pemeteh kepentaren doni enda. La ia ngasup ngalokenca, e maka isenaken i jenda nina, ikataken kalak enda si lang-lang e. Tapi man banta si idemi alu Kesah Si Badia, si mereken kepentaren Dibata man banta, ngasup kita ngangkai e, maka salib Kristus e kepeken kepentaren Dibata guna nelamatken kita manusia berdosa. Perpulungen si kelengi Tuhan, bas 79 tahun Gereja GBKP enggo njayo. Sada kinata si idah kita, maka langa bo kerina kal perpulungen GBKP enda dewasa kegeluhen pertendinna. Enda banci cerita, maka hanya sekitar 40 seh 45% perpulungen GBKP si aktif ndalanken tanggung jawabna sebagai ngawan ni perpulungen. Subuk i bas ngikuti kebaktin Minggu, perpulungen jabu-jabu, PA Persekutuan Kategorial, bage pe bas dahin diakonia, rikut i je i bas nehken persembahenna, termasuk i je persembahen persepuluhen. Mbuat bagin i bas ngelelang tupung lelang-lelang, pepulung dana, ngaloken struk, pepulung dana bas kegiatan-kegiatan perayan gereja, bage pe pembangunen saran si lit i tengah-tengah gereja. Sebagai contoh umpamana, kita Runggun Simpang Seleng enda. Menurut data bas laporen Musyawarah Ngawanta tahun 2019 si lewat, maka lit 587 KK perpulungenta. Alu perincian jumlah Mamre Moria Saitun Permata, lit 1382 kalak. Tapi ternyata, contoh lebe diseden bas kebaktin Minggu, sope denga lit pandemi COVID-19 ntah pe virus corona, maka si mengikuti kebaktin Minggu per minggu bas telu kali kebaktin si lakuken kita, hanya sekitar 550 seh 600 kalak per minggu. Tentuna si jadi perayakenta sue ras temanta bas paksa enda, dewasa kegeluhen pertendin, maka seh min 50 seh 60% kita si aktif nehken tanggung jawabta sebagai ngawan ni perpulungen Tuhan i tengah-tengah gerejana. Subuk bas ngikuti kebaktin Minggu, bage pe i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu, PA persekutuan kategorial, dahin-dahin diakonia, i bas kita melayani, bage pe i bas ngelitken dana mendukung perdalanen kegiatan-kegiatan i tengah-tengah gerejanta, sebagai tanda enggo dewasa kegeluhen pertendinta. Ras tentuna enda ibenahi bas kita lebe kerina serayan, kerina pengurus perpulungen jabu-jabu, kerina pengurus persekutuan kategorial, runggun bage pe sektor, rikut guru pelayan KKR, ras seksi unit penunjang pelayanan si lit i tengah-tengah runggunta. Bas masa COVID-19 enda, tentuna jadi pergumulen kal man banta, jadi sada perenungen kal man banta, arah oraten perpulungen jabu-jabunta paksa enda. Ugalah ninta serayan, ngingetken perpulungenta, gelah erkebaktin Minggu i tengah-tengah jabuna. Sementara kita jine pe la silakoken kebaktin e i tengah-tengah rumahta. Ugalah ninta serayan ras pengurus perpulungen jabu-jabu, ngingetken ras ngiahken perpulungen bas sektorta, guna erbahan perpulungen jabu-jabu i tengah-tengah rumahna, sementara kita jine pe la silakoken si e. Bage pe ugalah ninta serayan, bage pe pengurus perpulungen, pengurus persekutuan kategorial, tingkat runggun ras sektor, ngingetken ras ngiahken Mamre Moria Permata, guna erbahan PA i rumahna. Sementara kita jine, sebagai serayan, sebagai pengurus persekutuan kategorial runggun ras sektor, kita pe la silakoken PA e i tengah-tengah jabunta. Sebabna, i bas kita ngingetken ras ngiahken perpulungenta e, prinsip bagi peridi kuda enda berlaku. Maka kita lebe mereken usihen, kita lebe mereken contoh, bagi Yesus pernah ngataken man ajar-ajarNa, "Enggo Kubahan si man usihenndu, ras la banci lang harus enda iusihndu." Perpulungen si kelengi Tuhan, tentuna pe, i bas kita njemba ras ngiahken perpulungenta, lako ndukung litna dana i tengah-tengah gerejanta. Enda pe tentuna kita lebe mereken usihen contoh bas si e. Kedewasan kegeluhen pertendinta teridah pe bagi senaken i bas ayat 15, e me i bas kengasupenta ertimbang kerna kai pe. Termasuk i je ertimbang kerna berita-berita arah media sosial. I ja megati i bas media sosial, lit i-share kalak man banta berita alu sada pesan, la banci lang e si-share ka man kalak si deban, adi la si-share, lit bahaya si mengancam kita. Tentuna, i bas kedewasan kegeluhen pertendinta ngasup kita ertimbang kerna si e. Enda payo rikutken Pustaka Si Badia ntah lang, termasuk ajaren-ajaren si la sue ras ajaren si benar menurut Pustaka Si Badia, bage pe menurut gerejanta GBKP. Tuhan si masu-masu kita, Tuhan si nampati kita, gelahna wari-wari si reh enda reh teridahna kita enggo reh dewasana bas kegeluhen pertendinta. Bujur ras mejuah-juah man banta.